הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה מול סוף בין פרן ובין תופל ולבן וחסרות ובי זהב אחד עשר יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע ויהי בארבעים שנה בעשת עשר חודש באחד לחודש דיבר משה אל בני ישראל ככל אשר צווה אדוני אותו עליהם אחרי הקוצו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון ואת עוג מלך הבשן אשר יושב בעשתרות באדרעי בעבר הירדן בארץ מואב הועיל משה באר את התורה הזאת למור אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב למור רב לכם שבת בהר הזה פנו וסעו לכם ובואו הר האמורי ואל כל שכנאו בערבה והר ובשפלה ובנגב ובחוף הים ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פרס ראה נתתי לפניכם את הארץ בואו מורשו את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם לאברהם, ליצחק וליעקב לתת להם ולזרעם אחריהם ואומר עליכם בעת ההיא למור לא אוכל לבדי שאת אתכם אדוני אלוהיכם הרבה אתכם והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם איך אשא לבדי תורחכם ומסעכם וריבכם הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם ואשימם בראשיכם ותענו אותי ותאמרו טוב הדבר אשר דיברת לעשות ואיקח את ראשי שבטיכם אנשים חכמים וידועים ואתן אותם ראשים עליכם שרי אלפים ושרי מאות
ושרי חמישים ושרי עשרות ושוטרים לשבטיכם ואסווה את שופטיכם בעת ההיא למור שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו לא תכירו פנים במשפט כקטון כגדול תשמעון לא תגורו מפני איש כי המשפט לאלוהים הוא והדבר אשר יקשה מכם תקריבון אליי ושמעתיו ואסווה אתכם בעת ההיא את כל הדברים אשר תעשון ונסע מחורב ונלך את כל המדבר הגדול והנורא אשר ראיתם דרך הר האמורי כאשר סבוא אדוני אלוהינו אותנו ונבוא עד קדש ברנע ואומר עליכם בתם עד הר האמורי אשר אדוני אלוהינו נותן לנו ראה נתן אדוני אלוהיך לפניך את הארץ עלי ריש כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך אל תירא ואל תחס ותקרבון אליי כולכם ותאמרון נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא עליהן ויטב בעיניי הדבר ואיקח מכם 12 אנשים איש אחד לשבת ויפנו ויעלו ההרה ויבואו עד נחל אשכול וירגלו אותה ויקחו וידם מפרי הארץ ויורידו אלינו וישיבו אותנו דבר ויאמרו טובה הארץ אשר אדוני אלוהינו נותן לנו ולא אביתם לעלות ותמרו את פי אדוני אלוהיכם ותרחנו ואהו לכם ותאמרו בשנאת אדוני אותנו הוסיענו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו אנחנו עולים אחינו הם עשו את לבבינו למור
ציפור עם גדול ורם ממנו ערים גדולות ובשורות בשמיים וגם בני ענקים ראינו שם ואומר עליכם לא תערסון ולא תיראון מהם אדוני אלוהיכם ההולך לפניכם הוא ילחם לכם ככל אשר עשה אתכם במצרים לעיניכם ובמדבר אשר ראית אשר נשאך אדוני אלוהיך כאשר יישא איש את בנו בכל הדרך אשר הלכתם עד בואכם עד המקום הזה ובדבר הזה אינכם מאמינים באדוני אלוהיכם ההולך לפניכם בדרך לתור לכם מקום לחנותכם באש לילה לראותכם בדרך אשר תלך ובה ובענן יומם וישמע אדוני את כל דבריכם ויקצוף וישבע למור אם יראה איש באנשים האלה הדור הרע הזה את הארץ הטובה אשר נשבעתי לתת לאבותיכם זו לפי כלב בן יפונה הוא יראנה ולא אתן את הארץ אשר דרך בה ולבנו יען אשר מלא אחרי אדוני גם בי התענף אדוני בכללכם למור גם אתה לא תבוא שם יהושע בן נון העומד לפניך הוא יבוא שם אותו חזק כי הוא ינחילנה את ישראל ותפכם אשר אמרתם לבז יהיה ובניכם אשר לא ידעו היום טוב ורע המה יבואו שמה ולהם אתננה והם יירשוה ואתם פנו לכם וסעו המדבר דרך ים סוף ותענו ותאמרו אליי חטאנו לאדוני אנחנו נעלה ונלחמנו ככל אשר סוואנו אדוני אלוהינו ותחגרו איש את כלי מלחמתו ותהינו לעלות ההרה ויומר אדוני אליי אמור להם לא תעלו
פעלו ולא תלחמו, כי אינני בקרבכם ולא תנגפו לפני אויביכם. ואדבר עליכם ולא שמעתם, ותמרו את פי אדוני ותזידו ותעלו ההרה. ויסה האמורי היושב בהר ההוא לקראתכם, וירדפו אתכם כאשר תעשנה הדבורים, ויקטו אתכם בשעיר עד חורמה. ותשובו ותבכו לפני אדוני, ולא שמע אדוני בקולכם, ולא האזין עליכם. ותשבו וקדש ימים רבים כימים אשר ישבתם.